Awalnya selamat dari musibah itu. Parkir di bawah kayu itu. Nah, begitu angin lewat sama pohonnya sudah jatuh di situ. Saya nggak sadar. Cuma ininya bergerak toh. Jadi trotoar ini bergerak. Jadi saya terasa kok ada yang jalan. Akhirnya saya lompat ke pinggir kali itu. Angin kencang disertai hujan lebat yang terjadi pada Rabu siang hingga petang 8 Desember 2021 menimbulkan kerusakan mobil bahkan rumah warga, fasilitas umum, sekolah. Dari data Satuan Lantas Polres Sorong Kota tercatat 3 mobil dan 2 unit sepeda motor mengalami kerusakan. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa